Jotto chini media friends rokno kha kaham tei hamjakma kupulung yapharo. Kaisa belaino koktwma kaham chini jotto sports hamjak tongnaini bagwi. Ani logio tongo chini TTAADC haphangni eba chini Sports and Youth Affairs Department ni Principal Officer borom gwnang. Tei tongo chini o TTAADC Super League ni taklaini jeta event manager, je bo chini jotto je chini je o tournament no naithok khlai tisana bagwi bono barja yapharjak. Tei norok no jotono no haino hai belai belai kheno hambai rwo. Norokni bisingtwi thanai jorao bo chwng chini aoimung belai kheno kaham wngkha. Kha khlaio taklai bo haino hai chini joto thwngkwrwngrokni bagwi koktwma kaham tongmano norok chini joto lukurokni khao eba thani bo norokni bisingtwi sogwi yani hinwi chini joto media rok bisingtwi. Taklai bo haino hai chwng TTAADC Super League chengna thangwi tongo. Phainai 15 tarik eba o talni 15 tarik diborni 1ta tangphuru simi chini Khumulwng Stadium bo chwng chengna thangwi tongo. Thanai jorao chini total 18 teams, eight teams tongmani. Taklai hwnkhe chwng chini atta district ni bisingo jeta chini team joto district o no dolnwi dolnwi khlaiwi taklai swnamjak kha. Tei a 16 team ni bisingo 320 players borok participate khlainai. Joto players rokno monthly honorarium 8000 khlaiwi borok mannai. Tei kwplai wngnai je bodol, bo hwnkhe 5 lakh mannai. Tei second wngnai hwnkhe borok hwnkhe 3 lakh mannai. Tei omo hai kheno taklai chwng kwtal chini je team tongmani, borokno bo chwng haino hai chwng kha kaham yapharo. Thanai je team tongmani tei taklai team barikha. Tei kaisa belai kheno koktwma kaham. Omono chini ADC haphangni bwkhaktwi puila chini Khumulwng Stadium bo floodlight bai khlaiwi khela wngna thangwi tongo. Inauguration dino chengmani yagulo chini next match wngnai, chwng floodlight bai khlai chwng horo bo chwng chini je football de match chwng borokno naiwi chini joto lukurok je ba chini sports hamjak tongnai chini lukurok nai mannai. Asa sumung te oro khe ki haya rok phatarni rok phai thwngpai de mano? Jeta format last year je tongmani, khorokbrwi jeta nahai mano hire, omo hai kheno taklai format swnamjak norok officially jephru notification mannai norok aro bebak mannai. Chini o pandano mwchang rwna bagwi chini ha bubagra bo tongnai, tei chini Honorable CM, tei joto chini Honorable EMs, Honorable MDCs, tei joto Honorable Chairman, tei joto chini administration officers, CEO, jotoni bisingtwino chwng o pandano naithok khlai chwng chengjaknai. Hwnkhe team kaisa charjona no, omo hai khe phatarni wngwi mano. Joto team o borok charjona hire nahai mano, nwng phatarni nahana muchung na, nini state ni nahana muchung, national nahana muchung, international nahana muchung, abo team ni wish wngnai. Hwnkhe o panda phai manjak phaina bagwi ang joto chini kha kaham lukurokno haino hai muitu khlai phinai. 15 tarikgo chini chengmani panda, chengmani dibor jorao damsa tamphuru eba 1ta tamphuru simi chwng oro panda chengjaknai. O panda phai manjak phaina bagwi norokno jotono ang TTAADC haphangni wngwi Sports and Youth Affairs bedekni wngwi norokno kha bai khuk bai khe lamsogo. 15 December, 15 December ni Monday. Adino udbodon khainai. Adino inauguration nai, aboni pore continuously choli thanai. Tei adino norok Khumulwngo stadium o simi da o paithak puila ni simi. Na, joto district o no, joto district o no wngnai, but starting o chwng Khumulwng simi chengjaknai. Hambai.